Հարավային Ռուսաստանի հայոց թեմի Արմատ դպրոցում հայոց լեզու եւ հայրենագիտություն սովորելու են գալիս 4-ից 50 տարեկան 300-ից ավել աշակերտներ։ Այս բոլոր աշակերտների հետ ըստ տարիքի մենք հայոց լեզու հայրենագիտություն դասավանդում ենք մեր հեղինակած դասագրքերով եւ ծրագրով։ Փոքրերի համար, միջին խմբերի համար, մեծերի համար եւ չափորոշիչ ծրագիրը, այս բոլոր մեր ուսումնական ձեռնարկները եւ ծրագիրը երաշխավորված են Կրթության ազգային ինստիտուտի, Հայաստանի Հանրապետության եւ Կրթության եւ Գիտության նախարարության կողմից։ Այս խումբը, որի հետ անցկացնելու ենք այսօր դասը, ԳԻՄ խումբն է։ Հայոց Այբուբենի տարերով ենք անվանում հիմնականում փոքրերի խմբերը։ ԳԻՄ խումբը երկրորդ տարին է, ինչ հաջախում է Արմատ դպրոց։ Առաջին տարին փոքր մհեր դասագրքի օգնությամբ մենք բանավոր խոսք ենք ուսուցանել։ Հիմնականում նրանք բանավոր ուսումնասիրել են բոլոր թեմաները, ծանոթացել են բարերին, բառակապակցություններին, արտահայտություններին, նախադասություններ են կազմել, հարցեր են կազմել, պատասխանել են այդ հարցերին, նաև բազմաթիվ խաղերի, տեսասահիկների, տարբեր քարտերի միջոցով մենք ուսուցանել ենք բանավոր խոսք այս կենցաղային թեմաների, 25 կենցաղային թեմաների շրջանակներում, նրանք արտահայտվում են հայերեն, սովորել են արտահայտվել հայերեն։ Յուրաքանչյուր թեմայի վերջում կա բանաստեղծություն, ուսուցողական կամ գեղարվեստական, եւ այդ բանաստեղծությունները շատ լավ զարգացնում են բանավոր խոսք։ Ըստ տարիքի մենք կարող ենք հեշտությամբ բանաստեղծությունը փոխարինել այլ գեղարվեստական տեքստով, այլ թեմատիկ տեքստով։ ԳԻՄ խումբը հիմա այս ուսումնական, ընթացիկ ուսումնական տարվանից, սեպտեմբերից սկսել են անցնել Կարենե Կատանյանի Սասունցի Դավիթ Այբենարանով դարուսուցում։ Ձևավորել ենք նրանց գրելու և կարդալու հմտությունները, հայերեն գրելու և կարդալու, և ավարտել են արդեն Այբենարանը, բավականին վարժ գրում և կարդում են, և Այբենարանը ավարտելուց հետո մենք նորից վերադարձել ենք փոքր մհերին։ Այժմ արդեն կարդալով տեքստերը, ավելի հանգամանորեն վերլուծելով, հարցերի պատասխանելով, պատմելով արդեն այդ տեքստերը, իրենք հմտանում են, արդեն հիմնավոր հայերեն խոսք են ձևավորում։ ԳԻՄ խմբի բոլոր աշակերտները երկրորդ, երրորդ դասարանի աշակերտներ են։ Նրանք հաճախում են հանրակրթական ռուսական դպրոցներ և բավականին արդեն ամրապնդել են իրենց առաջին լեզուն։ Յուրաքանչյուր թեմայի գիծ մեր ծրագիրը երաշխավորում է համապատասխան հայրենագիտական նյութ։ Այդ հայրենագիտական նյութը մենք հիմնականում պատմում ենք ռուսերեն, ներկայացնում ենք ռուսերեն, տարիքին, յուրաքանչյուր խմբի տարիքի համապատասխան միջոցներով և մեթոդներով։ Եթե խմբի մեծ մասը հայախոս են, ապա մենք դա պատմում ենք հայերեն։ ԳԻՄ խմբի հետ ես հիմնականում պատմում եմ հայերեն, հարակից ռուսերեն թարգմանություններով։ Հայկական Կիրագնորիա դպրոց հաճախող երեխաները և մեծերը հիմնականում այստեղ ծնված մեծացած մարդիկ են, և բնականաբար նրանց մայրենի լեզուն ռուսերենն է։ Հայոց լեզուն դասավանդվում է որպես, չեմ ուզում օգտագործել օտար բառը, երկրորդ լեզու։ Դժբախտաբար հայերենը նրանց մայրենի լեզուն չէ, և մեր ծրագրի, մեր դասագրքերի հիմնական սկզբունքային տարբերությունը մյուս այլ հայոց լեզու ուսուցանող դասագրքերից և ձեռնարկներից այն է, որ այստեղ հայերենը բացվում է, բացատրվում է, ներկայացվում է, ուսումնասիրվում է որպես երկրորդ լեզու ռուսերենի հիմքի վրա։ Գրքերը ուղեկցվում են ձայներիզներով, նաև հետաքրքիր մեր կողմից պատրաստված տեսասահիկներով, տեսանյութերով, որոնք հետաքրքրում են ոչ միայն փոքրերին, այլև մեծերին, շատ լավ օգնում են, որպեսզի յուրացնեն նյութը։ Փոքր մհեր ուսումնական ձեռնարկը նախատեսված է 5-ից 14 տարեկան աշակերտների բանավոր խոսքը զարգացնելու համար։ Այնուամենայնիվ, փոքր մհեր ունի նաև աշխատանքային տետրեր, որովհետև նրանով աշխատում ենք մինչև Այբենարանը և Այբենարանից հետո։ Որոշ գրավոր վարժություններ արդեն Այբենարանից հետո ամրապնդում են նաև գրավոր խոսքը, բայց քանի որ տետրը դեռևս հրատարակված չէ, մենք աշխատում ենք այսպիսի թերթերի օգնությամբ, բոլոր վարժությունները, անգամ փոքրիկ նկարներ, նյութեր, տեքստեր տպագրում ենք թերթերի վրա և բաժանում ենք երեխաներին, մինչև որ աշխատանքային տետրը կհրատարակվի զանգակի կողմից։ Բարև ձեզ։ Բարև ձեզ։ Ինչպես եք։ Լավ եմ։ Այսօրվա մեր դասի համար ինձ պետք է փոքր մեր գիրքը
բոլորուն է։ Հա։ Ինտված թերթերը։ Ուհ։ Գրիչ եմ մատի։ Այո։ Ձեր լավ տրամադրությունը։ Այո։ Բոլորուն եք լավ տրամադրությունը։ Այո։ Եվ ձեր ժպիտը։ Для нашего сегодняшнего урока нам нужен книга «Влачимые», листики, которые я для вас приготовила, ручку и карандаш, и ваше хорошее настроение, Давид, Сергей. Хорошо? Так, открываем книги, наш урок. Эч, ересун, йод, ересун, йод. 37. Այո, այդ 37-ը բացում ենք, մենք դա արդեն կարդացել ենք, սովորել ենք, հիմա կրկնում ենք և սովորում ենք, Դավիթ, տարերը, բուկվը, չի տարը մի պովտարը ենք, բարձր, Դավիթ, չենք լսում, բարձր, Сергей Барере. Барере, карта слова. Ха. Утел. Хмел. Хмел инче, Сергей? Пи. Пи, тя прессе то? Хирел. Айо. Узел. Амол. Айо. Нагачаш. Карак. Алина, это бумен. Հետո Սերգեյ, կարակ, հետո պանիր, պանիր, հիմա կարգում ենք տեքստը, Էրնես, սի։ Ես առավոտյան կարգում ենք կարակ ու մերը։ Էրնես, կարգում ենք ու թարգմանում ենք, թարգմանում ենք, ես առավոտյան ուտում եմ կարակ ու մերը, պերիվոծին Нахачашин утуме пани. На завтрак моя сестра ест сыр. Ага. Ашотан арамутян утуме тетвасе. Ашот по утрам ест сметану. А прес? Им Ефаев нахачашин утуме дзу. Мой брат на завтрак ест яйцо. А я? Манен утуме ершик. Манен ест... Կոլբասուկ։ Ապրես, հիմա երկ խոստյունը կարդում են արդյոմը և արուսյակը։ Դու ինչ ես ուտում նախաճաշին։ Ես էլ եմ ուտում զուրկ ու երշ։ Թարգմանում ենք, արուսյակ, դու ինչ ես ուտում նախաճաշին, ինչ են ռուսերեն։ Как по-русски? Дуинче сутум на хачашин. Ты что ешь на завтрак? Угу, Артём, если я мутум дзу, я ешь ши. Я тоже утром ем яйцо и колбасу. Айо, Аруся, ты ма Артём, я нун нэн хаселю. Артём, Артём у шарынаки. Ну, шики похарен Артёма сын, че? Артём, дуинче с хаму на хачашин. Артём, у тарпани, Аруся? Артём, ты что пьёшь на завтрак? А прес, Артём. Есть я хамон. Угу, так мали. Я чай пью. А прес, Эрнесте кетсес. Сергей, има карту мы с барерин, чего мы пили еще. Запомните. Нахачаш, завтрак. Угу. Чаш, обед. Энтрик. Айо. Ужин. Угу. Нахачашин. На айо. Завтрак. Айо. Чашин. На обед. Айо. Энтрикин. На ужин. Угу. Нахачашел. Завтракать. Чашел. Обедать. Энтрел. Ужинать. Айо.
Алина, до инче сута нахаджаши? Цва дзере мутум. А прес? Цва дзере мутум. Эрнес, до инче сута? Ес нахаджаши, утум е хац, ев панир, ев хмун какао. А прес? Кецес, Эрнес? Ис, фрэг марташи. Манай, има картало ек шута селука. Эрнес, карта? Хлеб, хлеб, Давид, как хлеб по-армянски? Я спрашиваю, Давид, хац, апрес, груме, сарусяк, хац. Груме, болора, вортер, граце, хлеб. Димаци, груме, хайрен, хац, апрес. Это же хокки греци, сарусяк, грусти. Минус бара, арак, груме, арак, х, а, ц. Греци, болора, сарусяк, греле. Едрор, бара, обед, Сергей. Чаш. Чаш, апрес, Давид. Грумы Ч, А, Ш, Чаш. Ч, А, Ш, Апрес, Чаш. Настир, Сергей. Обедать. Это завтракать. Чаши. Чаши, чаши. Ове грум. Ове грум, кратах такин, чаши. Почему я чем кару грэн чаши? Ару сякин збаци. Алина, Алина. Чаш? Эл. Эл не кавелас на ю. Ч. Грумек, грумек. Чаш? Шел. А. Апрес, чашел, чашел. Гелеци генгрум, мама чап генгрум. Лын петке шии чап генгар лили. Алина, насти. Лиусе, нема уша друцюн. Дежваре, Лиусе. Дежваре. Приятного аппетита, но мы знаем. Мы каждый раз в столовой это говорим. Бария хоржак. Ове греду бария хоржак. Ове греду бария хоржак. Бари Ахор Жак. Бари Апри Фридона. Бари. А на другое обидчик? Бари Ахор Жак. Ахор, ахор, жак. Ничего из морану тарыря. Ахор, жак. Ахор, жак. Миком мэнгрином тэртэрэ, наю мэнгрэпчин. Има едрорт масэм, ес каркумэн, дэс бацатрумэн. Наю мэнг, ес каркумэн, дук таркманумэн, ха? Кэр эл, кэр, кэр. Кушай. Еще раз, кэр. Правильный перевод. Ешь. Ешь, умница. Хамел, хамит. Хамит. Пей. Пей. Айо. Лысел. Слушайте. Лысив. Слушайте. Давиду лысумес? Слушайте. Лысумес. Конфет. Конфет. Шоколад. Шоколад. Пах, пахак. Пармарон. Айо, мэнг банаво ранцел экстран. Хют. Сок. Хют. Сок, напиток, чаш. Сок, обед. Антрик. Ужин. Ужин. Оптакар. Полезный. Полезный, умница. Има грюмек. Айстер барере. Нах грюмек барере. Это есть карталуем текста. Барере грюмек. Оптакар. Окей, дежвара нумен, наймен гратах таки. Оптакар.
Октагар. Давид, что значит октагар? Октагар. Вортех гербация. Октагар. На эк артагрес писать. У вас написаны эти слова только печатными буквами. Мы пишем какими буквами? Прописными. Прописными. Октагар. Нет, с маленькой. Октагар. Етрот бара. Мевр. Мевр инче? Мед. Мед. Мевр. Мевр. Так, мюсе болоре луре. Давид. Хют. Инче? Хют. Хют. Сок. Апрес. Хют. Герумен. Данда. Герецик. Герумен. Хют. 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 Ассинумен? Грецин хюте? Мюс бара. Мюс бара. Дзу. Дзу нынче? Алина дзва дзере луту. Дзу. Дзу. Из дзва дзере инче? Яичница. Дзва дзере инче, Алина? Яичница. Дзу. Дзу греци? Мюс бара ма цун. Цун. Ма цун. Цун ушали. Ма цун. Верчин дарелице. Моранумек. Ма цун. Анна грумес. Ма цун. И верчина мек шатен силу. Па па хак. Морозная. Айо. Па. Па-па-гак. И мало сумей текста. Ушади духе картманелу. Анушик, апурке. Апурке. Вместе переводим. Ануши, ешь суп. Майри, ешь апур? Чему же? Мама, я ешь суп. Ке, апура, октахаре. Кушай, суп, полезный. Полезный. Ешь мисе, музун. Я хочу мясо. Апуре, ке, мисе. Ешь суп и мясо. Мясо. Тати, ешь шиктур. Бабушка, дай мне колбасу. Ерши. Верцу. Паликджан. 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 Детка. Жидочка. Татик. Шакхартур. Бабушка, дай мне сахар. Сахар. Тея. Медроб хамир. Кучай с медом. С медом. Медра. Оптакаре. Анна. Мед. Анна. А проезд. Мед полезный. Анушик, ду инче сирум? Анушик, ты что не любишь? Ес чаш чем сирум? Ес конфетем сирум? Я не люблю суп, я люблю конфеты. Чаш инче? Суп. Нет, любой обед. Анушик, хацкер? Анушик, хлеб кушай. Так, хац утель. Хац утель, что означает? Обед. В общем, кушать, помните, да? Хаэре че насум? Утумем. Кер, инче насум? Хац кер. Кам хацем утум? Потому что хац очень важная еда для армян. Ну, для всех, а для армян в особенности. Поэтому я на второй части урока вам расскажу очень важные, очень интересные вещи о хлебе. О наших традициях, связанных с хлебом. Хорошо, договорились? Мне нравится. Имана сумы? Керелем. Кушала. Поела, кушала. Чес кере. Ты не кушала. Чему зум? Есть? Я не хочу. Я не хочу. Анушик, мирк, верцру кере. Анушик, я не хочу. Есть мирк, чему зум? Есть шоколады зум? Я не хочу. Я хочу шоколад. Анушик, лыси, майрики. Анушик, мама, слушай. Слушай, мама.
Майрика Анфики, ушади, морков ахцане патрастун. Мама! Так, Сергей говорит, Сергей. Майрика. Мама. Морков ахцане патрастун. Морков. Морков ахцан. Сергей забыл, ахцан. Ой-ой-ой, никто не помнит. Салат. Салат, а приору всякого. Морков, ахцан. Салат. Почему морковью, мир? Фруктами, фруктовый салат. Мэнки рекоян мир, кем ахцаны куту? Ночью? Ерекоян. Вечером. Вечером. Кушаем что? Фруктовый салат, морков, ахцан. Татинка Ерекоян шилая куту. Бабушка. Вечером кушает кашу. Кашу. Бабин Нанфикхин мацуне утун. Дедушка. Нанфикхинче. На ужин? На ужин есть мацун. Есть мацун. Да, ду мацун сирумес? Ты любишь мацун? Шатем сирум. Я очень люблю мацун. Вкусный. Вкусный. Ду шила сирумес? Ты любишь колбасу? Шила колбасу? Кашу. Кашу любишь? Ты кашу любишь? Чем сирум? Шила, кому? Я не люблю шила, каша не очень. Невкусная. Внимание, мальчик, особый барере арак. Сначала говорит Давид, Анна, Сергей. Если они не знают, потом все остальные могут помочь добавить. А! Интересно, Анна, Давид, Сергей. Это салат. Ахцан. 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 Картофель. Картофель. Са инче, Давид. Давид. Шила. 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 Са Анна. Сергей. Ершик. Са инче. Анна. Давид. Бай-бай-бай. Придон. Сурч. Сурч. Инче са. Карак. Нелли. Нелли. Панирчик. Карак. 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 Са. Мевер. Кат. Кат. Папагат. Папагат. Зют. Зют. А прежде всего, дорогие, Давид. Apur. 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 Ով է հիշում, մենք այս վտանավորը անցած տարի անցել ենք, նույնիսկ խաղացել ենք դերերով, նշան էր խաղում, Ալինան էր խաղում, Մելին էր խաղում. Դրա համար մենք արդեն մեծացել ենք, մենք փոքր էինք, այս բանաստեղծությունն ենք անցել, հիմա մենք մեծացել ենք եւ ունենք ավելի մեծերի համար լավ բանաստեղծություններ հացին նվիրված. Հիմա նայում ենք տեքստին ուշադիր. Ես կարդում եմ այս բանաստեղծությունները, Էրնեստ, լսում ես, Դավիթ, я читаю стихотворение, попробуем что-то понять. Пока читаю я красиво читаю, вы следите, у вас есть стихотворение. Видите, да? Я читаю, внимательно слушаем, попробуем что-то понять. Потом я спрошу, что мы поняли, а потом я объясню по порядку, что означает, хорошо? Да. Мельнахник хаца паштелен, серпери картинен дасей, сурх баров хацин патверен, у хацин артарен асей. Что-то поняли? Да. О чем стихотворение? Хотя бы это. О хлебе стихотворение. О хлебе. О нашем хлебе. Так, о нашем хлебе Алина говорит. Об армянском хлебе, да? А какой самый известный армянский хлеб? Лаваш. Лаваш.
лаваш. Теперь по порядку переводим и понимаем. Мель нахник хацер паштевен. Наши предки, умница, боготворяли, почитали хлеб. Сырхери карпинен дасер. В ряду святых считали хлеб. Сурб баров, хатин патвелен. Назвали хлебом святым. У хатин артарен асел. И назвали честным, справедливым, чистым хлеб назвали. Сейчас мы об этом поговорим. Так, слушаем второе стихотворение маленькое, а потом поговорим о хлебе вообще. Мер лаваш хацер, мер парзутюнне. Наш лаваш – это наша ясность, открытость. Борбацин ханум аменхи арач. Что открываем перед всеми. Мер лаваш хацер, Артём Лысумес. Мэр, сейчас отдохнем. Мэр лавашаца, мэр патмутюн. Наша история, молодец. Мэр, краки боцум, тарцвацу гарнац. Здесь сложно. Пламя закаленный и возрожденный. Мэр лавашаца, мэр тартмутюнный. Наша что? Грусть, наша грусть. Хамперутюнна меркаркатагар. Наше терпение, умница, многострадальная. Мер лаваш хаца, мер эютюнна. Наша суть, наша сущность, наше все. Мер хац хавата, а вот унашхар. Сейчас я объясню. Наш хлеб – вера, а вот это что? Молитва. Ун нашхар. Нашхара аньфоклик сурбхацне варбажанхуме екегатинерю. Ишу мэк мэк михалян хамадарик екегати. Ста целинг айт маса, айт нашхара. Эрнест Арусяк Хинг. Сергей Фридон Ярдюк. Чорс. Все остальные славы. Так, Арусяк, Абакуме. Абакуме. Эрцепесу чун. Абакуме. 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 Абак